Hello guys. Kailan mo nigon sa nimbuaka guys oh. Ning na akong padulaan guys ay ano ko. Oh, kailan mo ani kon sa buwaka. Na kailan mo ana guys. Humot dia kayo na, kasimot ka na. Humot kayo. Dako kay buwak guys. Kibaw mo guys ug unsay kalipay sa taga bukid guys nga makaharvest sa iyang tinanom guys. Nara guys na hinog-hinog na guys oh. Na munay kalipay sa taga bukid guys oh, naa siya mga bunga. Kadaghan namin nakakuha ni guys. Munay kalipay sa taga bukid guys oh. Di nakapalit guys ba? Oh, kana siya ang bunga niya guys. Oh, to pa dito guys oh na kuan siya bunga guys. Munay kalipay sa taga bukid guys nga makaharvest sa iyang tinanom. Oh, magtanom gi ka guys kay aron makaharvest ba. Munay kalipay sa taga bukid guys. Malipay gin taga bukid ana makaharvest na sa iyang tinanom. Munay kalipay guys.